Бум, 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 бум жарады, сен оқтарыңды дұрс-дұрс қағады. Енді сен нас қатырса қаш, оны естіп сен талып қалма. Алдарыңызда GMC 14 M3 қолдуды қолдуды жамзи күйінді бастарды. Мұнғы өселім бейік қарпайым бал, өселім сал. Қазағын тұрады бара-бара. Ұлтая жұлатамыз қыздарды, қайратам әмсе дәуліктілігін бәрін жұлатамыз арал, қалас теңіздің жағас, қарапайым бала өз әлемі салып, қазағын таңтады бара-бара. Ұлтая жұлатамыз қыздарды, қайратам әмсе дәуліктілігін бәрін жұлатамыз арал, қалас теңіздің жағас, қарапайым бала өз әлемі салып, қазағын таңтады бара-бара. Яу, әмсе дәуліктілігін.